pilv liigub või? Udu. Vaata seda. Pane aeg paika. Kuidagi 60 kohad, kuidas see pilv liigub sealt. Pärast näed, kuidas see liigub. Ma vaatan pilvile kõrki. Ja nüüd see väiksest lõkkest üks pilv. Pisike ikka põleb veel. Vortikese, seda, mis vortisi. Ei, sina ei tohi need süüa, no, ma ei tohi seda anda ju, no. Mis on üle lugenud.